Zaniko May 2026 Hiji Lam Kamuna Sopiteho Gari accident teni chu Amani hi Pohnat na lungsit aumlheh jenge lainat aumlheh jenge Athu achin achai zat chom jong hi news ake flash ti pon athi thu aman thu wang chu izanawe Hiji hi ipida kaga ta lang nom ham iti la hin kamini ke hi kami hi na hin kingai tu jing thil khat hi akan dingham akan lo dingam chu hita jong le thil khat chu gel jing kaloi ho hi anui ja jiwen atot jiwen school ikai na dunga jong lekha isim na dunga jong exam ho tabang athun ting la hin ka kingai tu jin bu ho tabang ine ting jong ka kingai tu kaloi khat hin kaloi ho anamu jiwen ipina kingai tu ham na bune skine lo loi tang ti povin e ho ji atot jiwen hita banga chu kingai tu jing kom khat again na ito ting jong e kingai tu na lam je na ki gisu kha gari itol ting jong le e kingai tu lam je na accident di tabang hi aum jin a boil he jengen kingai tu jing ki te ho chen e het de hin jan jong ki mu thei lo hita bang khat he aumen tu lai ta sopiteho hiji amani gari accident thu to ting ta thu dang akeza ho chu ka ga gelen le kalunga hin tu lai ta hin ka ngai tu na apang jingin mim hinkho man tam dan chating ta le nu pakeka hinkho dam lai sunga ki ngai lu ding dan hi ho ta hin ka te ka en ka gel ka ngai tu jing a hi le hi ki sei do le phan te ti hin kai ngai tu in tu ni kho ai kain sei ko re hi sopiteho hi songpi district akiti in accident namun hi mui veng akiti in hi sopiteho athiteni hi pasal pa hi khopmun lal kum som ni le kum ko hin chating tal anumei nu hi ning khan ching kum som ni le kum thum be ai chapang cha hinin chating tal amani ji cha a hi tin jong age seyonen CCTV camera achun accident nan jong age moyen gari accident danong chu agim nei he jengen electric post jep na ki nei jing hon ko jing ajing le athaya electric post oyong chu abong di chana konna hita chu electric oyong sijing a hi dan jong news sa imovin lightman hon abui pi dan evin hechi amani hi apet pe na chun isopino nu menu kom som ni le thuma upanu ning khan chen hi athin ajipa kom som ni la ko khop mun lal chu hospital mun alhudwin ama hi adam do tai tin jong thu akeza in kon khat na chivet kinal le ama jong ahin kho abei pai tai tin jong akeza kenen ahin anu meinu hin kho bei hi confirm hin apasal pa hi hin kho bei ham adam do ham ipiham confirm chat ai thei po in news tu la hin min khat ne sei jom a hi ji za hin hi chi ja e hon jong tu ni kho in apasal pa hi confirm chat i bol thei po win comment dung hoi lai dunga hi jong le a ha chin ho in confirm hoi tin na e chi chu ikito na diu pen jong hong heding a hi en sopiteho ilung hampi naw jong ipong do vin a hi amani kisu khana chunga hen thuki za dan le seta za chum akimu dan chivet na le hin kilung no mo ta pet hon heding dan hen hi chi za chita bang hi su lo hi tin jong akisayin hin hu chu ei ma hi pon pathin ati pi jong hinan te a hin amani hi kilung no mo ta honin akilung nu mo hon ja chu apasal pa ham kha chan gari atol ja chu lung han husana chu gari chu speed nei ta atola hi le pi cha chu buina jong hi su lo dan akise nei pasal pa chu ama chu akisi dan thu jong aphonge tin jong akise agisi dan chu phong jong hen lang se hen lang he jong aji nu hin ho chu abei age chai ta hi chi like ta thu cham tham je het ka ga mu wanga he lin ta na to do chai hi thu chang chun amani chi ka ai hi ji piam te la hen tu ni kha ise num I poi mang lut oi ten nu me pasal nu pa ke ka hin ho chom chai nei singa ki ngai lut ding apoi mo dan le chuting ta le kina aden jal dan kina loading apoi modan ezil do sa chu sopiteho thu ki za dan chu akina honin akilung no mo them honin gari accident hun tai a hin
pasal pa aki si dan thu aki za in aki si wangin ima zo si aki chai tai na hi chi chu he hilai ta chi Pohnat om ta nu pa Hinkho ki ka ahin kilung no mo na kina na cha te za kilung no mo na thei thei te pile te pu nu le pa ki ka azong ket khil to na zapi khulai mi vel mi ho akonang ket khil na nu pa ki ka azong sex chung chang ket khil na sumle pa yang ket khil na thu sei dan la sa dan ki sim dan ki chei dan ang ket khil na pasal khat ta ki gen mo na na me khat ta ki gen mo na relationship ki ka azong boina jan chom he ake to zi mong e apa pen a ki gyal ho zong akin na khap poi ki ti han lang le chi chu zo thu hi mai te ki kina te a hin kina chu a si etiyo pon ikina naw chu ni sa hum sa lo ding bible en ade lung hangon na lung hanu chu ni sa hum sa hi ven ti afisi langa ke mo chu hi chi a hi sopiteho Hinkho I gyal do the izil do the chu amani jong Pohnat vin kha do na le chi do na nu patam pin jong nei bia hoite lung han na le kina akibau kiti hi ai thei chana sa loadings tuni kho a jingkala na kina honi ha lang le na thi a le ki khen ta leo chun na ki si te ding ai wa ima zo si a ke chai he tai ei ho te hi ikena wi iki phun jiwin ithi iman ting wale hin iti hin isei nom di sat jiwin he chu ipi ham iti la hin ka kisi be se ikena hona ai wale hong thowin ka bol khil nei ngai damin ate pi kom ate pu kom ka bol khil ka bol gen the ke mit mo a hi hong thowin hiti na mel lom poi kiti thu chang imang nom jiwin he chi thu chang ho ji a om thei chi pi si ham iti ala hin I bol khilo dam sunga ki ngai ta e chen thei lo ji ui akama mi thi ting le akama ong ha ka thu chang tam ta hin sei do ho jong ven leo hen ite bang Hinkho man ham ti ke ji Hinkho chim de le ki ngai lu ta chim da Hinkho amang po ve ti ke chu chim de le ki ngai lu ta khom tho ta Hinkho hin mang chim sia chu thi na Hinkho man na chung hi jong le aka dan le athu chang man dan ki hi ji chu lung na chim sa Hinkho man utas hi na nu pa Hinkho ke ka azong tu ni fa ki ngai lu na ki lung sit na hi cha te mu sa jing ding nu pa ki ka azong ki hil na jong the ai wanga hi chi ilung han no ni sa thum khum sa go lo ding mi zo si hi lung ton lung han ki nei su ke hin 13 wang hi go lo ding ilung han ma sanga ama to na kheu chu ipina bol na ham mei chon nga kilom lo pi pasal chon nga kilom pi ti sa nga chu koi ham ama chu na kheu pis koi ham le hoi lai na chi ham ipiti ham koi son bol ma sat ngai cha lung han the le lung han ding hil the le hil to ding ai thil zo si het to nu pa ki ka yong het to lo do to lo wa khol dot dot lo wa ki 13 sa ta pasal hang san ta jong mi omen boina asolo jin boina lo ding khat boina asolo den a ki khen lo jong aum ji na hi ki ngai lu ta le ki hom tho ta hi ding ai te pile te pu ki ka nu pa ki ka azong cha te ki ka azong nu le pa cha te ki ka azong hi ta hi ke thim to na hi apoi mo dan hi isei do no mi hi nu pa ki ka azong tu la yin mi tam pi in kilung to na lo jan ai mo yong le ki angat nom lo lup na chom choma I mo da be hi ta bang ho jong hi e ge la le nei zat o me hin a hin la nu pa khat ki hi a room khat na ki khom lup na chong khana ki mo khoma ki koi thailo ki angat thailo ki ti chu hoi ta ana gelen chi na lut lo hi le cho ting ta le nu pa Hinkho anom loi Christian Hinkho tong ki to loi a ki ngai lut ding ho chu a hi na banga ki ngai lut ngai a ki do ding ho a hi na banga ki do ngai a hin nu pa ki ka e ho hi a ki do ding a pathin e si mi pon ki ngai lu ding a jo e si mi ti e so me lo dio to ni kho in e so Pohnat jong hi e ge la le hin e so pe pau hi adam do tai ti thu yang ki za in chating ta dam do lo ham ti thu yang aki zakenin abul lang ai sei ma ba ma chan amai hospital a ki jan jing la hi lewan cha hong dam thing san ki chi taw na hin chale aki si dan thui za auto ki se ya chan ma zo si aki le tai
ima zo si so ke le tai iso bi pau Hinkho akona lesson ewan atha ben ke law hitin nung ke si ma ke si bol sanga hin damlain kho songa ezito ki ngai lu ta Hinkho manding pasalen zong nu mei lung neo lung hlom chu thalhom chu ngai lu ding nu mei long ezi pathin banga gin ding a hi thu sim khat company le office na tonga akisai mota mi pa khaden azinu za hin ki hen ta te atil azinun a khona a choi thi he zo tol sena anein pasal na hi poitin akap ta nei azi pai nunga a chom khat akingai ja azinu angai lo ki hen tai te ati cho azi pan ki hen na ding le kha azin a chen na hlon in car chole company amu zo si 30% azinu changding a hi dan chu asein chuting ta azinu chu apin azinun lekha cha simin asim chai chain abot telen apai nei azing ni la chan azinun lekha khat apin asim le azipa akona I macha chanding adei aum lodan asein chu sanga ki khen masanga thakhat sunga ha salhe ding hizong le masanga hin khom thlon banga hin khom ding azi chu acha pa hlon hi exam hi chil hasung a hi ja chu agi khen hlon nge ngele acha pa amu ale kha sim asu kha ding adei lo ji ai chubane adei be ki kha cha jinun as azi kenin aki chen tel hona adop ji banga jingka sele lupna akona veranda change adop a hin le dop kut a hin le dop lut ki ding to adei dan he azi thani hi chpa na pasal pan jong ki hen tho ta ding tin le thakha sung chu azinu in azi zo se chu adei zo se chu bol pi ding chun aki gela tan anom ta ni azinu jingka khat adop masat pen jingka chan ahi mo se sulhan hinla acha pa hlon boy pu chu akipa walen a khot abeng la san kapan kanu adame tin anung hlon cha azui nei acha pa thu sei chon azipa pasal palung chu atong khale jing azinun ami asingin azipa kola chun all cha khe chan eki khan hlon ding thu hi boy pu he sa hi taong ati pe nei adop ma a oma aga akingai le azipan azinu anam ahin zan amai phatet sa avet le avuitan asam jong hi akang tan asam kang jong hi anomen chule abe anome nu cha azang thet jing ni he chon angai na le ta sa nup sa na ake chen del hona anei banga chun ahin nei do tan he chino hin gim ta hin kho aman asei pi lo dim set a hi ahin hedo ani ama ake si le jingin aman aloi nu za ei ni eke chen na hi kingai lu ta a kitimat na le kilai gui job na intimacy la sam a hi ka hedo tai ati nei kinotan office achin adomanu za nei ngai da men kazino ta ki khanding chu kanom ta poi atile ama no alung hang valen a bing page be atin a bengin ka pomin adalata ni aga naganin office adalan pa cha ki zo na khana pa cha hoi pen achon a hile pa cha zonun achunga ipi ka ji pi ding ham atin aman thinan e khan thon ka sa ka dop jing ding na hitin aji sein azinu piloi ding achan inlang a hin del tani akhona pa cha chu achoin ke pa ta in azinu umna indan chu a thlai lu pe in azinu chu alup na chunga chan athisan anom tan he alona ji ki ma in alung dong in alung chang po ke abang singin ama hi cancel dam lo thakhat bo hing da dak tolen atip pi hin la azipan ana he dok lo hi athi ding akhe ja chu athi gi ya jang acha pamit mole mezo se vet a mi papa a hi sa hi azipan akhe do in ake si wangin pha anei tapon polin ji hi aphat zil awai zi 11 ji a hi ja ngai lu jing ding dan e helven he je to sima emo do le polin ase ho hi ngai no thla jingin pasal pa chu thusima chan numeidang azol size in azinu I machading atepon acha I machading atetapoi ahin azinon angai lu na le alung se na ahin do imazo si anake chaitan ake si le jing he polin numei chuting tal izi ke ti hi a hoi ji anam tui ji ata soi ji asum choi ji avet hoi ji aphat ji a hi ngai lu ding halloween izi a hi ja ngai lu ding hi ati chu he ji a chu izi chu
khamo hen lang mi mo hi jong le tu ni khoi nu pa ke ka jong a bol khil ni a sei khil ni a bol khil ni a su khil ni jong le ngai dam zo ding da e hel chu ei ka ji hin ka ngai dam ding ei ka ji hin ka kho sa ding hi ti hit ti zo hin thei go ven ati cha polin na hi cha hi ne me hi pasal hi jong le i ji hi ja ngai lu ding a hoi ja a thit ja ngai lu ding hi lo hi chuting ta le kitchen na jong hong dom ding chi pa hi e hil ovin izil do the hi do ma chi ka doi chi ka hobung chuting ta le ipilam hi jong le mi to relationship ki ka hi ki ngai lu ding dan atha be in ki lu itin dong ma jong a hoi ja ngai lu ding hello i dong ma hi ja ngai lu ding hi inu e pa jong a phat ji le sumle pai tam pi a hi ja a pi ja ngai lu ding hello inu a hi ja ngai lu ding hi chuting ta le e ki thu pi lal ni jong le inu a hi ja chu ki ngai lu jing ding a hi ti dan hi sei do nom vin angai zo si pathin pathin bu taw han